Bismillahirrahmanirrahim. Awwalu ma nazala. Utawi iku bab nerangno kawitane ayat to kawitane wahyu nazala kang tumurun apa wahyu utawa apa surat. Ukhtulifat dan khilafna apa fi awwalima. Ukhtulifat dan khilafna apa fi awwalima ing dalam kawitane perkara nazala kang tumurun apa mam Al-Qur'an sang Qur'an ala qawli ning atase pira-pira pendapat. Al-qaulul awal utai pendapat sing pertama bahwa utai al-qaulul awal itu as-sahihu sing sahih. Utawi awalu manazala itu iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Wa hadza utawi iki kusabitun tetep bener iki. Wa hadza utawi iki kusabitun tetep fi sahihaini ing dalam Bukhari Muslim wa imanan yani Bukhari Muslim. Fa'an Aisyah tamangko kacritakno sange Aisyah radhiyallahu anha qalat satamne Sayyidah Aisyah iku qalat dawuh sapa Sayyidah Aisyah dawuh awwalu ma bidi'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-wahyi ar-ru'ya as-salihah. Awwalu ma te kawitane perkara bidi'a kang den kawiti bi iklan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-wahyi sange wahyu iku ar-ru'ya pengimpen as-solihata ing awwalu ma bidi'a bi ar-ru'ya pengimpen as-solihatu kang solihah kang apik pengimpen finomi ing dalam sare. Fakana mengko ana apa sak niku layara utawa fakana mengko ana sapa kanjeng Nabi layara rangipi sapa Nabi ru'yan ing pengimpen ila jaat kecuali teko ar-ru'ya misla falaki subhi khali persis kaya jumlarote subuh utawa padange subuh. Semua hubiba mongkono di senengno ilahi maring Nabi apa al-khalau penyepi. Wa kana lan ana sapa nabi yaklu nyepi sapa nabi biwiri khira ana ing buwa khira atau biwiri khira ing kelap ana ing buwa khira. Faya tahannasu mongko ibadah sapa nabi fihi fil khira. Wa ta tahannus wa ta'budu iku ibadah. Allah ya ing pira-pira wengi dawatil adati kang dene hitungan. Dawatil adati kang dene hitungan. Qabla ayan si asdin ngento bali sapa nabi ila ahli maring keluargane nabi wa yatazawwada lan sanggu sapa nabi lidzalika tahannus sumayar ji amkono di bali sapa nabi sing sampeyan waca rofa ya kena nasab ya kena narofa berarti gawe istinaf na ataf ya ataf teng ayan sian bali ila Khadijah maring Khadijah fa yatazawwadu mongko sanggu sapa nabi limis dira maring sepadane iki limis dalika layali hatta jaa sika teko ing nabi apa al haqu kebenaran. Haqu manane wahyu wa khalite nabi diwiri khira ora nang khira. Baca mengko teko ing nabi sapa al malaku malaikat faqala mengko dawuh sapa al malak ikra. Qala dawuh sapa nabi ma ana biqoriin ma ana ora ana sapa ingsun iku biqoriin lan wong sing maca qol fa akhadhen. Mongko nyekeli sapa malak ning ingsun faqat to mongko ngrungkepi sapa malak ning ingsun. Kata balago sigot numekakno sapa malak mini ingsun al-jahda ing kangelan. Wonten sing maca al-jahda ing kerepotan. Suma arsala mongko nuli nglepas sapa malak ning ingsun faqala ikra qala ma ana biqoriin. Fa sudah mongko ngalap sapa malak ning ingsun faqaton. Mongko ngrekepi sapa malak ning ingsun asaniyata ing ambal sing kedua hatta balago. Sigot numekakno sapa malaikat mini sa ingsun al-jahda ing kerepotan. Wonten kiai sing maca hatta balago sigo tumeka mini saing sun apa aljahdu kerepotan samine. Suma arsalani mongko nuli nglepas sapa malaikat ning ingsun faqala ikra faqala ma ana biqoriin. Faqadani faqatani asalisa suma arsalani faqala ikra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq ikra wa rabbukal akram. Wa fi ba'di riwayat lan itu tetep ing sebagian beberapa riwayat hatta balagha ma lam ya'lam. Al haditsa bituli etam mimil hadis tapi tulis tegese nyempurna sira al hadis saya hadis bitulihi kelawan jawane hadis. Al qaulu tsani utai pendapat sing kaping pindho. Pendapat sing kedua ngene awalu manazala iku ya ayyuhal muddatsir. Ngene iku ya ayyuhal muddatsir. Fakot rawa mongko teman-teman riwanto sapa Syekhoni Bukhari Muslim an Abi Salam bin Abdurrahman qol sa'altu Jabir bin Abdillah ayul Qur'ani unzila qablu qala ya ayyuhal muddatsir qultu aw iqra bismi rabbik qala uhaddithukum. Nyeritakno hadis sing sira kabeh mahaddatsan Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala inni jawartu bihira. Ini sak temene ingsun jawartu iku manggon ingsun bihira ana ing hira falam maqadaitu. Monggo semangsane nyelesekno ingsun jiwari ing nyepi ingsun to manggon ingsun nazal tu mongko medun ingsun. Fastabton tu mongko mengisor ingsun. Manane dadi batonah napa medun ingsun. Ngeduni alwadia ing jurang.
Fanazor tu mengkoni ngali ingsun amami ing arah ngarep ingsun wa khalfilan arah guri ingsun wa an yamini wa simali lan sanging arah kanan lan arah wetan arah kiwa. Sumanazor tu mengkono li ningali ingsun ila sama maring langit faidan mengkono nalikan nazar dua utawi langit utawa dua utiman fis sama yakni Jibril. Fa akhadatni mongko ngalap ning ingsun apa rot fatun kekagetan fa ate itu Khadijah fa amarat Fa'at itu mongko nekane ingsun Khadijah teng Khadijah fa amar dulu. Mongko merintahno ingsun hum ing Khadijah sa bismil ahli. Sampai ngaji nahwu wis. Sing goblok wis. Fa amar tuh mongko merintahno ingsun hum ing Khadijah bismil ahli fatas karuni mongko ngemuli sapa Khadijah wa bismil ahli ning ingsun fansal wa ya ibn mutassir mungkang. Iki pun bener iki. Kalau terangkan aku sekedap. Terus dalam bahasa Arab itu normale itu ya Khadijatu zammilini napa? Zammilini. Terus normale kan ya Zainabu idribi napa? Unsuri. Kalau kalian malih normale nak khitab pada muannas kan napa? Unsuri napa? Idribi, kuni kan. Tapi dalam bahasa Arab itu istimalnya tidak mesti seperti itu. Khadijah itu istri. Kalau istri itu namanya ahlun, no? Ahlun. Sehingga di semua riwayat itu memang Nabi ketika ketakutan itu dawe teng Khadijah wahdaha. Padahal hanya siapa? Khadijah wahdaha. Itu dawe zamiluni pakai khitab jamak jamak mudzakkar. Semua riwayat seperti kalimatnya zammiluni zammil. Padahal mukhatabnya hanya satu Khadijah. Apa? Satu Khadijah. Itu cara mentakwil apa? Khadijah satu orang, satu istri itu disebut ahlun. Ahlun itu keluarga. Sehingga dengan atas nama ahlu sah dikatakan apa? Jamak. Jadi zammiluni atau di sini diredaksikno napa fa amartuhum napa fa ataitu Khadijah fa amartuhum. Normalnya kan fa amar Tuhan. Tapi di sini napa fa amartuhum. Jadi itu sah dalam istimalul arab napa? Istimalul arab. Jadi tidak sah cara nahwu, tapi sah secara istimalul arab. Makanya di semua riwayat Nabi nak ndongakno mayit wedok ya Allah firlahu wa afi wa fa'an. Tapi rasa mbok tiru, darane reso bahasa Arab. Jadi ya kadang ya repot. Ngene kula wedi wong goblok, kok nang pinter. Ajane sah dadi mayit wedok lah, iku ajane sah wa firlahu wa afi wa fa'an. Itu masyhur ning kalangan ulama. Tapi ra masyhur kalangan sing latihan dadi ulama karena itu memang ulama latihan mesti itu masalah. Karena sing wis profesional itu enggak masalah karena mayit itu bismis syaksi. Saya ulang lagi, mayit itu bismis syaksi itu bisa jadi Allah maghfir lahu aili hadzas syaksi. Terus saksun itu yasmalu zakar wal unsa. Jadi bulatnya apa? Mayit itu jenis saksun apa? Lah saksun itu bisa untuk lelaki, bisa untuk perempuan atau pakai man. Mayit itu kan man itu bisa lelaki, bisa perempuan, bisa mufrad, bisa jamak, bisa tasniyah. Sebab itu di Quran itu biasa seperti itu zigzag. Misalnya innal ladzina amanu pakai apa? Dhamir jamak mudzakkar. Terus walladzina innal ladzina amanu walladzina hadu terus wanasara terus wasofiin man amana kan pakai mufrad ghaib man amana terus wa amila sholihan masih pakai mufrad ghaib tapi setelah itu falahum. Jadi harusnya kan cara kowe ngelatihan jadi wong alim kan man amanu wa amilu terus falahum, tapi itu enggak man amana mufrad ghaib wa amila mufrad ghaib terus falahum. Apa? Itu cara nganalisis gimana ketika amanah itu di jalalan kan ada. Akhirnya roh ya banyak atau moco bar lali biasa. Itu di jalalan sama siapa takbirnya? Ru'iyah fi amana lafduman wa fi falahum makna. Biasanya gitu di semua tafsir. Di semua tafsir mesti keterangannya seperti ini. Ru'iyah dan rekso fi amana ing dalam lafat amana apa lafduman lafate man. Kalau lafat man secara lafat mufrad
Muzakkar. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairon aw liyasmut falyukrim jarahu. Itu man amanah siapa saja apa satu orang? Siapa saja. Tapi domirnya pakai mufrad ghaib karena man itu bisa mufrad, mudzakkar, tasniyah, jama'. Tapi terusannya ayat falahum ajruhum. Apa? Falahum bukan falahu ajruhu karena apa? Secara makna man itu jama'. Makanya ketika lafadz man diredaksikan jama' itu namanya apa? Ri'ayatul makna. Ketika diredaksikan mufrad ghaib ri'ayatul lafzi. Paham ya? Dan itu di Quran dizigzag seperti itu. Misalnya masalah riba, waman ada fayan taqlimu wahu. Nih, waman ada. Tapi sebelum-sebelumnya wadaru ma baqiya minar riba. Itu sebelumnya mufrad apa khitabnya ke jama'. Sebenarnya ngaji nahwu sing khatam. So lagi latihan ngaji nahwu sono kiai mayite wedok menumafir lahu ora iso ngaji. Iku malah sing wis ngliwati ngaji. Jadi kemungkinane loro banget alime atau banget bodhone iku tok. Dadi nek ana mayit wedok didongakno mafir lahu wa afi wa kemungkinane banget alime wis ngliwati hahu tadi. Ya ana sing mudin saking ora tau ngajine berhubung ning bukune ku hawu diwaca mafir lahu ha. Wa afihi ha. Wa'fu anhu. Karo dene sing nyetak kurang penggawean gitu. Akhire hahu ha jelas. Sajane sing muni ibu iku kemungkinane loro tok. Kayak wong jadab, wong sholat saenake kemungkinane loro, banget gobloke. Utawa banget brontone pangeran nganti ra terkontrol secara fikih. Kemungkinane loro tok. Nek agak goblok ya jadab isi kok. Lah apike husnudzon ae, anggap ae sing salate rapati pas iku jadab. Ya husnudzon tapi rada maksa, mergo raine ra meyakinkan. Kok nak jadab ono haibae, ono napa? Kok nate rong salat ku rapati bener, cara fikih rapati. Tapi haibae luar biasa. Ya jadab tenan. Bareng ra ono haibah wibawa ono napa? Ono aurane lah napa? Kok nate rong salat, iku saenake dhewe. Ono haibae, pancen jadab tenan. Entar ono sing ora ono haibae blas, jebule goblok tenan, kemungkinane loro. Tapi nak pantese santri mriki kan yo faktore jadab dadi keren, oh. Nabi nate sholat, ujug-ujug melaku mengarep. Itu cara fikih mboten sah, mergo ana wasbah. Ana napa? Wasbah itu mencolot. Kan yang membatalkan sholat itu dua dalam gerakan, 3 kali berturut-turut atau satu tapi fahisha kayak mencolot. Nabi pernah sholat ujug-ujug mencolot mengarep. Terus setelah itu lama-lama ujug-ujug mundur mendadak. Masyhur di riwayat. Kemudian masyhur ben kowe kaya-kaya wis pinter, masyhur terkenal. Terkenal ora krungu ya kebangetan. No? Setelah sholat beliau ngendikan saya tidak pernah sholat di kasuf Allah. Di kasuf itu dibuka hijabnya kayak sholat ini. Jadi di kasuf itu apa? Dibuka apa? Hijab. Terus saya melihat surga. Saya spontan ingin masuk, tapi saya ingat karena masih di dunia. Dan saat tadi spontan melihat neraka, kata Nabi, saya kaget kemudian mundur. Artinya apa? Kemungkinan seperti itu tuh ada, tapi bagi yang kasuf. Tentu Nabi gak boleh dibahasakan jadab, itu kasuf, apa? Nah, untuk warasatul anbiya mungkin jadab. Nah, gue kaget banget. Di tengah sholat tuh ada bom. Betul yang ngutangi. Atau tengah sholat neng omah krungu bojone banting piring mergo orang bro gak jatuh. Tapi itu justru sah. Mergo kaget itu ora ikhtiari no? Jadi kemungkinan saya itu telu. Kasaf, jazab, kaget. Mergo kaget itu ora apa? Ora ikhtiar. Milih ndi? Terus kemungkinan keempat goblok lha iku. Tapi kan kita diajarkan husnudzon. Jadi anggap baik kabeh wis sah. Ya maksa, husnudzon itu potongan ya maksa. Ya tak wari bahasa Arab ya, karena saya itu risau juga. Saya ini termasuk, saya itu pernah punya takriran tentang alfiyah, sehingga saya tahu banyak tentang bahasa Arab. Tapi problem di Indonesia itu biasanya hanya belajar nahwu, tidak belajar istiqmalul arab. Kenapa? Tidak belajar nahwu itu ya baik, tapi tetap kita menghormati istiqmalul arab. Ya kayak ning adat habaib lah. Itu kalau satu orang pun kan dibilang antum, kenapa? Padahal satu orang harusnya kan anta.
Tapi istimalul Arab sering seperti itu. Orang Arab itu kalau hormat sama seseorang, satu orang itu dianggap banyak orang. Saking hormatnya, satu orang dianggap, sehingga tidak dibahasakan anta tapi antum. Dan itu orang Arab ya kadang gitu. Kadang satu orang bilang nahnu, bukan anak tapi nahnu. Itu istimal. Tapi secara nahwu kan satu ya anta, kalau dua antuma, kalau kalian banyak antum. Itu cukup lah untuk guru ibtidak sanawi dan itu. Tapi kalau untuk dokter profesor itu nggak boleh, harus boleh antum. Ya, tapi problemnya misalnya kita ngelatih cah cilik terus antum kanggo sapa wae, Pak bebas kan yo repot tak pulang cah cilik. Tetep akhirnya ya ana anta, ana antuma, ana antum. Saya kan nak cilike ilang pintere wis dhuwur ya dibebasno meneh. Dong to niki. Ya dong iku kebangetan. Ya Quran ya begitu. Jadi apa? Di Quran itu ada ketika Nabi Musa dan Harun itu orang berapa coba? Jawab. Musa dan Harun itu berapa? Dua kan? Di Quran itu pernah diredaksikan 2 kali. Inna Rasula Rabbik pakai tasniyah berarti normal kan? Rasula Rabbik. Ada redaksinya mufrad kan alif. Inna Rasul Rabbik. Jadi tidak pakai alif tapi mufrad. Nah, itu kemungkinannya lho kan antar eling terus sing tau hafid. Kan Musa dan Harun redaksinya kan 2 kali. Ono sing napa? Rasula Rabbik normal kan? Ada Rasul Rabbik pakai apa? Mufrad. Nah, itu takwilannya itu kalau pakai mufrad kemudiannya satu masdar itu bilafdin wahid apa? Lafdan itu jadi jaa rajulun adlun, jaa rajulani ya adlun, jaa rijalun ya adlun. Itu jenenge wana atu bimasdarin katsira faltazamul ifrada wa tazkira. Anak kula jenenge tasbihan. Niku lanang wedok tak jenengno tasbihan. Mergo nak muannas kanggo masdar iku bebas. Malah ngaji nahwu. Lha pancen syaratnya dadi mufasir wis ana nahwu bocah ora karo-karuan. Fasir kok nasrib ora iso bangune. Jadi kita latih. Memang syaratnya mufasir secara dasar itu harus pinter nahwu, sorok, balaghah, syukur-syukur mukasafah. Nah, ora ya serausan, pokoke sapa. Ya wana'atu bimasdarin katsira faltazamul ifrada wa tasbih. Mulane kula ada anak iku jenenge tasbihan nggih mboten usah tak keita mergo napa? Masdar. Masdar itu mau ja'at Zainabu yo adlun, ja'at Zainabani yo adlun, ja'at Zainabatun yo adlun karena pakai apa? Masdar. Jadi ada ulama yang mengatakan kalau sudah masdar itu bebas. Karena masdar itu asli mustaqot sehingga enggak kena intervensi. Ada yang ulama milih menyesuaikan, tapi rata-rata enggak. Nah, kalau Rasul itu pakai status masdar, itu Musa dan Harun pun tetap mufrad. Makanya di Quran diredaksikan 2 kali, ada yang Rasul Rabbik, ada yang Rasul Dong ya. Nah, Kanjeng Nabi nggih ngoten, Kanjeng Nabi ku dawuh teng Khadijah 1. Tapi Khadijah 1 itu namanya apa? Istri ya, Pak? Oh, tak warai bareng ngaji iki pinter tenan, wis keren kok, keren. Untuk baru kayak buyut-buyut. Padha iki sepuh lho. Ya ora sepuh ya wong dhisik Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Mahfud termasuk ngajine Mbah Saleh Darat. Mbah Saleh Darat ngajine nang kene ora sepuh. Terus warise ngene isi-isine waris. Jadi padha iki padha sepuh tenan. Ya Khadijah perempuan apa enggak? Perempuan kan? 1 orang apa 2? 1, tapi garwane Kanjeng. Nah, atas nama garwa jenenge Ahlun apa? Sama, Nabi Musa ketika jalan-jalan mau ke Mesir itu sama istrinya tok apa sama orang banyak? Istrinya tok. Apa? Nah, istrinya tok oleh Quran enggak diredaksikan istri tapi ahlun. Makanya ifqala li ahlihim kusu, ora kusi tapi kusu. Mergo dihitung ahlun. Dong ya. Terus saya pinter to. Kan aku pengen roh padanane ya. Khadijah didhawuhi Nabi zammiluni. Iku padha karo Nabi Musa dawuh garwane apa? Kusu napa? Ifqala li ahlihim kusu. Andai kan dipisah-pisahkan. Ifqala nalikane dawuh sapa Musa li ahli maring garwane Musa. 1 orang kan perempuan, tapi itu ahlun. Makanya redaksinya kusu, no? Nah, terus seterusnya ini atikum, ono sing saatikum kan tuh ada beberapa redaksi, ono sing saatikum, ono sing ini
atiku. Oh, bukan atiki tapi atiku. Mergo dihitung ahlu. Padahal itu satu perempuan. Lha kowe nak nahwu keliru ngene iku wis ngliwati goblok. Maksudnya wis dhuwur mak. Tapi nak latihan nahwu yo ini atiki, napa? Gue latihan ya. Misalnya kowe ngitopi cawe wedok sitok kan ya Zainabu ini atiki. Ya kan? Kusi kan. Iku latihan nahwu. Cukup gue guru tidak ya. Tapi kok nek wis doktor utawa setingkat doktor itu wis bebas. Lan ana wong kliru kemungkinane lho banget goblok e. Utawa banget pinter. Jadi ana cawe wedok sitok ya Zainabu kumu. Berarti kemungkinane loro. Banget goblok e. Utawa banget kemungkinan telu tepaan ya ora alasane pokoke omong wae. Enggak bentarman punya khazanah. Jangan sampai khazanah Quran itu hilang. Jangan karena kita belajar nahwu terus roh ya Zainabu ya Fatimatu kumu itu gak roh. Iya Zainabu kitabe muannas mufrad kok apa? Kumu itu dalile ndi? Ya dalile ya itqala li ahlihim kuku malah ora dalile bocah. Kowe mesti goblok malah nuntut dalil bocah ora karo-karuan. Ya dadi ana nahwu, ana isti'malul arab. Ana nahwu, ana apa? Isti'malul arab. Jadi ya saatikum padahal ya sama seperti ning adab habaib satu orang disebut apa? Antum. Itu isti'malul arab. Jadi memang orang Arab kalau hormat sama seseorang itu satu orang dihitung orang banyak. Makanya di Quran juga banyak seperti itu. Kadzabat Samudul mursalin. Kadzabat Adunil mursalin. Sekarang yang diutus ke kaum Ad itu satu rasul atau banyak rasul? Satu rasul. Tapi redaksinya kadzabat Adunil mursalin kono ilmune mergo fa inna man kadzdzaba rasulan wahidan fa ka'annama kadzdzabal jami. Karena mendustakan satu rasul sama dengan mendustakan semua rasul. Padahal yang diutus ke kaum Ad hanya satu. Nah, yang kaum Ad tuh Hud. Nah, yang kaum Samud Soleh. Sudah pinter lagi semacam. Ayo, tapi redaksi ini kadzabat Adunil mursalin, kadzabat Samudul mursalin. Untuk protes ini gimana? Apa askalat hadil ayat fa inna man ursila ila kutu rasulun wahid limada dijamakno. Sing kita kono tekem limada. Terus iku ana ilmune. Aku yakin Hamdani Roy lagi saiki yo. Apa wis roh suwe? Lumayan. Nah, wis suwe ya maju gitu. Itu adat, itu istimalul arab. Jadi kalau hormat satu orang itu diperlakukan banyak orang, sehingga kaum Ad yang mendustakan satu rasul diredaksikan apa? Kadzabat Adunil mursalin, apa Samudul mursalin. Padahal yang didustakan satu. Itu kan benar-benar rasul. Ya kira-kira gini lah. Orang tidak percaya Mbah Mun itu dianggap tidak percaya semua kiai. Karena memang benar-benar kiai. Kalau nggak percaya Hamdani kan ya Hamdani dok gitu. Karena buatnya ya satu orang. Loh betul, orang nggak percaya Mbak Arwani mesti dianggap nggak percaya semua. Ya, karena dianggap mewakili semua. Satu figur tapi dianggap mewakili semua. Ya, kan wong ngrosok. Wong ora percaya Mbak Arwani, ora percaya Mbak Mun, dianggap ora percaya semua kiai. Tidak ora percaya Kang Ali, Hamdani, ya ora percaya wong iku. Mesti karena buatnya masih personal apa? Buatnya masih personal. Dong ya. Tapi kalau buatnya besar, itu mesti nggak percaya kiai itu dianggap nggak percaya semua kiai karena mewakili buat besar. Kemudian kan jauh, makanya disebut la ilma liman la dzaqala. Orang yang nggak punya jauh ora usah ora bakat dadi wong alim karena ndak punya jauh. Dong ya. Malah ngaji nafsu. Ya pancen syaratnya wong alim kudu iso nafsu. Cuma terjemah komentar. Terjemah ra iso repot. Tapi nak ulama salah ora pantes, balik pantes ora ulama wae. Itu berarti nopo? Kok ngono ora ulama kok keliru kok gitu biasa wae wong banyak adune salah, dan macane ra akeh. Nak ulama kok salah kebangetan. Cuma anak salah blas ya keliru, ora nabi ora oleh salah. Lucu-lucunan apa? Kalau nak maca kitab ya tak awur, ben salah ra.
Entah awur tetap salah siji. Hamdani hati-hati tetap akeh. Jadi aku karek buat. Gua mah supir profesional ngawur lagi aja selamat. Tapi wong latihan hati-hati lah tetap nyerempet. Jadi wong alim pun mau cerita mesti diwawur. Ngawur itu cek aman, loh. Tapi hati-hati deh wong ra level e. Entek oleh mung. Nggih niki nak bener saking apa nak salah saking. Wis entek oleh hati-hati tetep salah wong. Pancen ora urung bae no. Mung kabeh ngono. Oh ya mau ono bae bae urung level e. Apa nek wis level e ya dibutuh ngawur ya tetep. Tapi ora usah ngawur sih. Ya jadi ya fa'ate itu Khadijah fa'amar tuhum, yaitu rujuknya tetap teng Khadijah. Kenapa rujuknya jamak? Karena bismil ahli ya Pak. Khadijah itu ahlun. Kalau ahlun berarti berstatus jamak. So, latihan terus. Saya pinter deh. Dong ya. Alhamdulillah. Ngalim. Lakinil ulama tetapi nek biro-biro ulama iku ajab. Ora sing maca lakin cek lakinan lah maca lakinal ulama lakinil ulama tetapi nek biro-biro ulama iku ajab. Iku padha jawab sapa ulama an hada ta'arudi sange iki lah pertentangan di ajribatin lan biro-biro jawab. Asyaruna utawi luwe masyhur ajriba iku ngene anal murada sak temne kang den kersane bil awaliyati kelawan sisi awal sisi kecelok kawitan. Fi hadis Jabirin dalam hadis sahabat Jabir wa awaliyatun kun sakawitan maksudun kang khusus. Wa iya utawi awaliyah si maksud wa awaliyatul amri kawitane perintah dari kelawan ngekei ingkar. Jadi maksudnya hadisnya Jabir yang memaklumatkan ya ayyuhal mudaththir itu adalah awalu manazala fil ingdar. Pertama Nabi kena khitab kowe aja dadi nabi tok Muhammad tapi juga melakukan ingdar, melakukan peringatan. Berarti ayyuhal mudaththir napa awalu manazala fil ingdar. Paham ya? Tapi kalau awalu manazala untuk memastikan Nabi itu seorang rasul adalah tetap iqra. Berarti sama-sama awal, yang satu awal dinisbat maklumat bahwa beliau apa? Nabi. Yang satu awal pertama itu gas, harus disampaikan ke orang lain. Jadi sama-sama awal, yang satu awal pengangkatan Nabi, yang satu awal mulai jadi dai atau jadi menyampaikan itu. Apa ngomong mubalek bahasa dhisik bisa iki beda. Nak dhisik wong kecelok mubalihun anillah. Jadi keren apa? Jadi mubalek kadang mubalek murada nafsi, nyampe no karepe dhewe. Lah mubalek kok pidato aku ning kono waduh mati. Difasilitasi nak ning kene iku nyampe agamane pangeran kok karepe nafsune. Ya ora ngono sing disampaikno hukume pangeran apa karepe. Aku nang binti ku difasilitasi tiket sak pendereke. Iku nyampe hukume pangeran apa karepe dhewe. Itu mubalikun an hawa nafsi, orang mubalikun an hukmillah. Dan di zaman era di sini orang mubalikun ahkam Allah, mubalikun ayatillah, mubalikun al halal wal haram. Itu balago anillah, itu keren, apa? Tapi saya ini buat balik itu ramesti bagai aja, rasulullah yang ngomong. Makanya Nabi mesti baca mubalik nasa ini, kalau peralihan maknanya itu ekstrim. Kayak makro itu dulu itu di atas haram. Ya seorang lagi dulu makro itu faqal haram. Mereka maknanya makro itu digedingi, napa? Digedingi berarti maknanya faqal haram. Saiki makro itu dunal haram. Ya, makro itu dunal haram. Lalu misalnya bahasa dhisik buku bahasa saiki yo kacau. Dhisik iku nak cara sahabat kok takoki, Pak sahabat hukumnya kafir iki makruh. Hukumnya zina piye? Makruh. Zaman itu. Tapi maknane makruh itu faqal haram di atas haram. Mergo walakinna wa habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal mun kang ngaji-ngaji kang coba mutu ngaji. Kowe nak mutu berarti mikir wong liya wis penting ngaji paham.
tak terangno ya. Dise makruh maknane digedhingi. Nah digedhingi berarti sak dhuwure haram. Mulane nak manani yo kudu mbok maknani ra oleh mbok bahasa Arab. Engko nak bahasa Arab kok mustalah alaih. Jadi nak manani kudu tegas. Wa karroha lan gedhing sapa Allah. Gedhingno sapa Allah. Ilaikum maring sira kabeh al-kufra ing kekafiran wal fusuqa lan kafasikan. Wajib ke maknani ngono iku wajib. Lah napa manani nganggo bahasa Arab? Engko wong mikire makruh wis nganggo istilah fikih kekinian. Berarti ngene, wa karoha lan makruhna sapa Allah. Ilaikum mari sira kabeh al kufra ing kufur. Iki kufur makruh. Terus pikirane makruh kaya rokok, dunal haram. Kuwi celaka. Bukan ulama itu penting. Ulama lho ramu bal itu penting. Ben ro duduk perkara itu. Jadi mergo bahasa itu ngalami perubahan. Sangat. Makanya ada ulama yang menanggali bahasa makruh dimaknani dunal haram itu setelah tahun 300. Ada tahunnya. Dulu orang bernama Ustadz itu terhormat. Karena Ustadz itu di Mesir sampai sekarang itu profesor. Jadi ila darujatil ustadziyah maknanya profesor. Ini Ustadz itu TPG. Jadi cara orang Mesir dolan Indonesia udah sebanyak itu profesor. Lho Ustadz tak kok wong sing kuliah ning Al Azhar. Ustadz itu maknanya apa? Profesor. Al Ustadz ad-doktor maknanya profesor. Doktor. Balagha ila rutbatil ustadziyah maknanya profesor, bukan sekedar doktor. Ustadziyah itu profesor. Nah ini Indonesia guru TPG, TPA apa itu? Berarti semuanya. Ustadz Arif. Jadi bahasa itu. Nah, ya sudah harus ditanggali. Wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa. Makanya Ibnu Taimiyah dan beberapa ulama itu mantau betul ketika Imam Syafi'i ngendikan wa akrahu kadza, kemudian sebagian ashabnya menafsiri hanya makruh itu marah besar. Karena Imam Syafi'i era orisinil, jadi ketika mengendikan akrahu bisa saja maksudnya itu haram. Karena ini mana wa akrahu kadza saya tidak suka itu. Tidak suka itu kan bayangkan Allah misalnya ngendikan ning kowe aku ra seneng iku. Ya parah kan, utawa Rasulullah ngendikan aku ra seneng iku kan parah. Nah dulu pernah ada periode makruh itu fauqal haram. Sama dulu itu ada istilah mubaligh itu adalah luar biasa karena balagha anillah, balagha ahkamullah, balagha muradallah. Itu keren. Orang yang hanya ngendikan tentang hukumnya Allah, ayat-ayatnya Allah menyampaikan. Dulu ya gitu, balighu anni walau ayat. Tapi lama-lama sebagian mubaligh itu menyampaikan muradan nafs. Ana diundang ning Batam untuk sakmene iku nerangno hukume pangeran nerangno nafsu itu. Makanya semenjak era-era modern, Sayyid Abdul Al-Haddad itu sering duka. Masyhur itu dukane Sayyid Abdul Al-Haddad Qutbul Irsyad. Kam min da'in yadda'i annahu da'i ilallah, tapi hakikatnya yatu ila nafsi. Kam min da'in yadda'i annahu yatu ilallah, tapi hakikatnya yatu ila nafsi. Banyak da'i yang katanya dakwah ilallah, tapi hakikatnya mendakwakan dirinya. Lalu ngaji ngangge kitab itu harus ditradisikan supaya kita hanya muji. Misalnya saya ngaji Qawaid Asasiyah. Paling kalau kamu kagum kan kagum Sayyid Muhammad, karena kitab ini dikarang oleh Sayyid Muhammad. Nanti Sayyid Muhammad memaklumatkan diri bahwa kitab ini kesimpulan dari kitab akhirnya kita mengajak orang cinta Sayyid Muhammad, cinta Imam Suyuti. Lah aku ra mbok buruhno kon maca. Kowe iku pemales mau golek kamus, mau maknani dhewe terus enak ngaji debat tompo mateng. Kurang ajar ning ngono iku. Jadi aku asline mbok burono. Mulane kabeh wong alim menamakan dirine Khadimul Ilmi ya. Guru ilmu. Tapi sing perlu mbok catet sampeyan ning kiamat itu Sayyidul Qaumi Khadim itu. Sampeyan ning kiamat tetep dose ku aku. Apa Sayyidul Qaumi Khadim. Sudah di bos besar itu Khadim. Nek kowe swarga disi aku tak larak yakin. Tak sopan. Lan ora mungkin. Karena kabeh ana aturane napa? Ora kok perkara kula GR utawa ujug mboten.
Allah tetap nerapno hukum akhlak. Mesti satunya misalnya Hamdan di swarga dhisik aku karep mesti malaikat lah ora ikhlas. Wah. Gak bener itu. Gak bener. Nah kecuali wis ikhtiari itu kaya Rasulullah kan masuk swarga pertama gak gelem mergo nyapati Nah itu bener misalnya Hamdan ape kula mlebu swarga sandure santai-santai damaran. Mboten Gusti santai mawon. Bocah-bocah riyen sing ra roh dalane lha iku gak apa-apa. Tapi kan iku ikhtiari apa? Ikhtiari. Mun sing bocah-bocah mawon kan dereng roh napa? Iku ikhtiari. Tapi nak sonang-sonang tetep wajib dilarai. Kalau baleni malih. Jadi ngaji Quran tafsir ku angel kan. Mesti angel itu ya sebenarnya enggak angel gitu. Tapi memang harus ada ilmunya, termasuk menanggali periode. Seorang lagi menanggali periode. Kalau enggak ditanggali, wakaroha mbok manani mukro ya taqabbal wa minami. Coba manani karoha di situ. Walakinna wa habbaba ilaikumul iman. Allah mencintakan kamu supaya terus wakaroha. Lan makruno sapa Allah. Mbok manani nganggo bahasa makruh. Mesti pikirane santri makruh ki ana ning fikih iku dunal haram di bawah haram kaya rokok. Guru bar maghrib hukumnya apa? Makruh. Ayo kacau. Jadi kufur itu makruh. Orang kan tidak haram. Kacau gak kira? Kacau. Mulane cara kula sampean nang korek tafsir iku wis bener, pancen bahaya. Wong maca tafsir nganggo pendapat iku padha karo pesen satu tiket. Mangko rafil Quran biro ini falyatabawa maq'adahu dan orang yang ngomong Quran nganggo pendapat itu di sertifikat sitoknya kok. Dan cara kula mun ngandel kula. Nek iswani mulang tafsir, mulang nganggo kitab bae. Berarti ki mau maca pendapat Imam Suyuti. Imam Suyuti makili pendapat gurune sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong ora tau ngaji. Mau pinter bahasa nasnis nosus seminar tafsir tanpa kitab yo ngomong pendapat tentang pendapatnya pangeran menurut saya mbahmu iki Quran menurut saya itu kok ora karu-karuan iya syariat kok menurut ucap kudu Islamno iku mulangi ku Quran mek hadis iku ora sakral kan Quran hadis terus muni menurut saya pilih. Yang ngono ku mustami'e kadang mantuk-mantuk. Iku rodok kabeh yakin. Aku ora muni rodok ana terusane. Aku muni mau rodok tok. Engko nambah riwayatno cara rodok gedhe. Aku ora tau muni ngono, mau muni rodok. Enggak boleh seperti itu. Kita harus terlatih sangat. Mulai kalau mulang tafsir ku pede, bukan karena sombong, bukan menghormati Mbah Mun. Mbah Mun itu murid dari Sayyid Alawi. Beliau keahliannya memang di tafsir. Ya tentu semua ilmu ahli, tapi keahlian spesialnya di tafsir. Sehingga beliau ngarang kitab Faidul Khobir, Khulasatul Takrib, banyak karangan Sayyid Alawi tentang tafsir. Makanya Mbah Mun yang murid putra Mbah Zubair, yang Mbah Zubair ahli fikih, Mbah Mun menjelma sebagai ahli tafsir karena didikan Sayyid Alawi. Habib Salim As-Satiri juga jadi ahli tafsir karena sama-sama temannya Mbah Mun ketika ngaji Sayyid Alawi. Sehingga karangannya tentang tafsir An-Nafahat Al-Haramiyah. Jadi artinya ketika nyun sewu tanpa niat sombong, ketika Mbah Mun punya murid saya, terus kalau nekuni tafsir itu ya nak pantes sih. Mulai ra pantes aku di murid Hamdani itu mulai masalah. Ya kiai ini ahli tafsir muridnya mau coba mabade kan. Nah itu kemungkinannya ya loro. Kemungkinannya itu kenemenen utawa tawadhu. Wah itu ya nak tawadhu ya wali, maksudnya wali. Jadi kena ana muridku kok maca mabade pesolatan niku tawadhu, napa? Tawadhu ku wali, napa? Ya maksa nudon kudu dipaksa, dilatih. Gus nudon kok terus tak telitine Gus yo tajasus dosa, tajasus iku. Soale tawadhu. Lho kula nganti sakniki kula mucal Islam Taufik, nganti sakniki mulai kula ngiyai nganti sakniki maca Islam Taufik, angger khatam kula baleni ya. Karena wong kudu ana tawadhu. Ya wong kiai sak kowe ora maca Islam Taufik, aku lho cek maca Islam Taufik. Kowe kok maca mungkin lho. Akeh mau kuwe yakin.
Oh, terus cilik-cilik kok mau kok. Bener domire hari pertama tok. Mergo disinaoni bariku wis domire ora karo-karo. Cuma muridnya goblok dadi ora salah ya. Jajal sing ngrungokno padha ngalime ora. Piye domire ora karo-karuan. Jadi kalau baleni malik. Jadi kalau maknani Quran termasuk harus ada penanggalan istilah. Ya sama lah dulu istilah mubalek itu sakral karena balighu ani walau ayat dulu seorang mubalek itu orang yang menyampaikan ketentuan Allah, yang menyampaikan hukum-hukumnya Allah, yang menyampaikan ayat-ayat itu sakral. Lalu lama-lama mubalek itu sebagian besar, oknum tidak tahu. Itu menyampaikan karpe diri. Cerita kalau diundang di Batam dapat sekian dibayar. Mesti nyindir panitia yang saiki. Lah kelakuan ngono iku kelakuane dai ila Allah apa dai ila nafsi. Aku orang menghukumi loh, gue dijawab. Itu zaman Sayyid Abdul Al-Haddad pun sering duka. Kam min da'in yadda'i annahu da'i ilallah, tapi hakikatnya da'a ila nafsi. Karena yang dipikir hawa nafsu. Lah saiki setengah-tengah ya kayak niru Mbah Mun, niru wong soleh-soleh. Sa'alime Mbah Mun nak mulang nganggo kitab. Paling ndak kayak kula ngeten iki kan. Kowe jek eling. Ini kitab karangannya Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad guru-gurunya putrane Mbah Mun. Jelas sanate jelas. Beliau juga memaklumatkan kalau ini Zubdatul Itqan, kesimpulan dari kitab Itqan yang ngarang Abbas saya Sayyid Muhammad Ja'fari, tidak karangan saya, karangannya Abbas saya Sayyid Abbas. Jadi dulu memang ini karangannya Sayyid Abbas ketika masih Zubdatul Itqan. Saya Sayyid Muhammad dimodifikasi jadi Al-Qawaid Al-Asas. Terus beliau cerita sanadnya. Di kitab ini beliau cerita sanadnya sampai Imam Suyuti. Imam Suyuti cerita sanadnya sampai Rasul. Kan jelas ini pendapat siapa, versi siapa, kan jelas versi beliau. Tapi nak gue tanpa kitab, ya mau. Wong ngulangi Quran kok menurut. Itu piye gitu kayak. Kowe apa ngaji Quran, apa ngaji menurut. Ini yo ora mikir nek dua ngomong ngotok ini ora mikir. Sementara ya kula ngomong ngono. Bodoh tersinggung ora karepmu, pokoke iki. Bukul hakka walau kana murran ya ora ros, pokoke ngono aturane. Cukuman ya namanya tafsir menurut. Karena tadi paling enggak menurut Imam Suyuti dalam menafsiri ayat ini, menurut Imam siapa saja termasuk mufassir modern sekalipun asal beliau kredibel dipakai ulama kita pakai. Misalnya kayak Sya'rawi ya kita pakai karena guru-guru kita pakai Sayyid Abbas itu ya kita pakai Sayyid Alawi, Mbah Mun. Kalau di Indonesia mungkin Hamka, Mbah Bisri Mustafa Al-Ibris, Misbah Al-Iqlil. Aku kecelok wong alim, nanti saya biasa maca Al-Ibris, maca ya karena kita butuh sanad. Butuh apa? Dulu tafsir Al-Ibris itu ditulis di pondok sini, jangan kira. Karena dulu sama tak ceritanya, kalau ora tau krungu menawa cerita, kemudian ra bakat krungunan. Al-Ibris itu ditulis oleh Ki Bisri. Dulu kan kerjasama dengan Menara. Lah KCP rak mondok rene sapa Mbah Nawawi. Mbah Nawawi Jogja. Mbah Nawawi arian ngajine teng mriki pasar. Jadi di antara KTP Mbah Nawawi Jogja itu pas nulis pas beliau di mriki teng Damar. Sing cerita kula nggih Bapak zaman Sugeng, Mbak. Bapak cerita dhisik Kang Nawawi ini ngene, itu pas sampai nulis niku. Ini buat nonton komputer. Terus di sini banyak termasuk kesolatan. Dulu Raden Asnawi nulis ya sebagian di sini. Di makanya kalau dulu diutus Mbah Pang ngaji teng mriki seneng riyen niku pondok mriki niku juga ngaji wong sepuh. Kalau dipaksa Mbah, ayo ono hikmah dipaksa. Terus sing musuh Hamdani Ali serang ra gelem. Kurang wis dosa. Ya wong kiai kok diatur sing ngatur kok dosa. Wae anggere tak luwih tuwa iku karena kalau mau ning ndi yang gak pernah tuh jangan ngundang aku. Ora oleh cara hukum adat ora oleh. Cara hukum adat saja wong bodho ngatur ngalim hukum iki. Jawab. Jawab kira-kira. Haram atau halal? Jadi wis tak maklumat to, gak pernah sepuh iku ora. Ngono nek sak kadung diomongno iku nek ora kecewa. Nah iya kowe iso uladep. Wis pokoke keliru. Tapi sing utus bapak niku pernah mbah lek kula. Ini mau cerita, terus sanad itu harus dijaga. Kalau sanad itu harus ketika Ki Bisri so maknani Ibris itu sanadnya itu dua guru, sekaligus mertuane, jenenge Mbah Khalil Harun. Itu ya pamane Mbah Ziber wae Mbah Mun. Intinya enggak lain dari salah, mau manggone ning Rembang, tapi hakikatnya yang nopo sarang Mbah Khalil Harun.
Bapak Khalil Harun ngaji mbek kakake jenenge Umar Harun. Ngaji mbek keluarga sarang. Keluarga sarang hakikate ya ora sarang tapi Mekah. Kok mbae bangun jenenge Ahmad Suhaib ku ngaji mbek Sayyid Umar Sato, kakake Abu Bakar. Jadi ilmu sing digawa hakikate ilmune Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato tentu punya sanad sampai Rasulullah. Lha iku jenenge keren, kredibel, orisinil. Karena asal usulnya jelas sanadnya nopo. Kata Subarawani dengan makna seperti itu hakikatnya Mbah Munawir. Mbah Munawir hakikatnya guru-gurunya saking Mekah. Hakikat itu juga sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini harus kita ajar. Lah saya ini usum, wong Quran kok ditafsiri menurut masa itu. Amit. Sing amit-amitnya sing ngrungokno iku muntak manduk. Lho mergo termasuk penceramai semangat itu gara-gara sampean muntak manduk. Jadi sampean berkontribusi. Wes ngono kowe ngundang pisan. Ayo. Nanti wong-wong do mlete kok gara-gara ngundang ya to, cepet. Ayo jawab. Mereka gak ngomong mergo nek ora undang, gara-gara undang. Kowe melok dosa to. Agak duamuk ini orang aku. Tapi kejo terus dendam ora apik. Pokoke bangsa nyepuro iku luwih apik dibanding dendam. Aku lah ya nyepuro, bar ya wis sepuro. Enak bualene ta. Ada ngamuk dibang tak lapor pangeran kemanten dong aku malah repot. Kalau nak gelo mbek wong ada ngamuk. Nak ngamuk itu kan kula ora mesti mandi. Tapi sekali kula gelo mbek pangeran nganggo kapasitas sebagai wong sing Quran kula salat wah bahaya. Kemanten maksudnya sih. Mulane aja geman tukaran mbek wong parek pangeran atau mbek hambane maksudna ora mandi bahaya. Pokoke tukaran mbek wong sing dongane mandi iku. Tapi hukum ora pati gelem donga ben. Donga maksudna ora pati yo. Tapi kalau mengingatkan mbok yo yang jelas wong jenenge Quran itu kalamullah. Ya berarti kita cerita tentang hukume Allah. Lah kita ndak akan tahu kecuali dengan sanad. Karena hukumnya Allah tidak bisa diduga. Makanya Nabi ancamannya mangqala fil Quran biroi sebagai riwayat fa'asoba. Nabi itu pernah dawuh fa'asoba. Kalaupun benar itu tetap salah tabawa makadahu. Itu kalaupun benar apalagi salah. Semoga riwayatnya ada yang fa'asoba, tapi sebagian riwayat itu fa'asoba. Kalaupun benar itu masih salah tabawa. Makna di Quran orang angel ya, sampean pikir misalnya Fatihah paling terkenal. Tak warai gitu. Mergo potensi salah. Apa wis salah ora potensi, pancen wis salah. Fatihah surat paling populer. Iku nak maknani. Iku kudu ngene, wajib ngene ora kok mungkin ini wajib ngene. Jadi bayangno Allah itu ketemu Kanjeng Nabi. Rungokno Allah itu ketemu Kanjeng bayangno. Bayangno ora tenanan. Kok nak kowe meni tenanan kok kowe bayangno Allah di jihad malah perkara meneh kan. Tapi sing jelas Nabi ku mesti ketemu pangeran, tapi ora oleh dibayangno. Jadi ketemunya mesti tapi oleh muni mesti ketemu iku wong memastikan nak Nabi ku Rasulullah. Paham ya? Ora usah dibayangno ben kowe ora bayangno apa ya khulufi, makanan karena Allah bertemu. Ya jadi wong alim ku ya angel dadi gawe omongan kudu presisine kudu pas. Nah dadi wong bodho kan enak, Allah ketemu Kanjeng Nabi ning Sidratil Muntaha. Kan gak ngerasa dosa santai. Dekne ora kepikiran nek iku menabrak kaidah Allah la yaqulu fi makanan Allah ndak nem. Dulu orang alim ora kepikiran. Jadi mulane orang alim yo baru kamu ora kepikiran. Tapi nek wong alim mesti kepikiran. Nabi Mi'raj ketemu Allah. Tapi mesti nambahi bila kaifin walan fisore. Oh, mesti ditambahi ngono. Tapi aja mbok bayan. Mergo kuwatir kok ana jargon Allah bertemu. Mana wong alim nak nerangno mesti langsung double. Nabi ketemu Allah, tapi bila kaifin walan iso. Kok Allah itu la yutaka iya gak iso di bayangno kok Allah laisa kamislihi. Wes dong ya. Ketika Allah ketemu Nabi, itu kira-kira pas ngekei wahyu, pas Allah ngekei wahyu kira-kira kalimat ini. Mesti Allah marahin ini. Qul ya Muhammad, Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kalimat itu kalimatnya Allah. Tak baleni ya, kalimat itu kalimatnya Allah. Tapi sing lafadzno Kanjeng Nabi. Tapi yo kalimatnya Allah. Rungokno. Nah gak ngono yo salah. Ya ora salah piye? Misale Allah ngendikane Kanjeng Nabi iya kana budu, berarti Allah sing nyembah. Kumanane iya kana budu iku bocah kok diware ra paham-paham.
Paham? Mulane aku wedi lho, iku paham ta ora? Lho ngaji iki ngilangi goblok tenan. Wis sampean ra perlu hormat aku, hormat ilmuku wis. Aku ora perlu hormat. Kula nganti saiki biasa ngedus. Njen kula latih awak. Kula sering ngandho ning anak bojoku. Aku nganti tuwa biasa urip dhewe. Kula nganti saiki biasa ngedusi anakku. Sakniki anak kula tak ajak kabeh teng mriki. Yo biasa tak dusi. Kula bayang uripku dhewe. Ilmuku tak ikhlasno ning pangeran. Dadi aku urip ora kudu mulya. Anakku tak dusi dhewe, tak rumah dhewe biasa. Anakku ya mandiri. Ben ora kulino urip mulya terus dilayani hamdanya saopo saja. Terus disowani wong diluk ribet ngono ribet. Pokoke mulang wis mulang wae. Tapi nak Allah negir mulya pancen adate Allah ning wong sing gawe ilmune pangeran umul wiling-wilingan. Tapi coba imani wiling-wilingan. Misale aku ora mulya ya ora pantes. Wong gawe ilmune pangeran kok gak mulya. Nek mulyane tak nikmati kula kuwatir ganggu ikhlas. Itu wong alim itu bertarung dengan dirinya sendiri. Ono sing lulus, ono sing ora macam-macam. Jadi karena Allah itu ngendikan ning nabi marai, tak ulang lagi marai. Mulane kul ya Muhammad iya kana itu. Terus nabi baleni iya kana itu. Ya pancen gawe pangeran tapi marahno ning Kanjeng Nabi kul ya Muhammad iya kana budu. Katakan Muhammad iya kana budu. Terus nabi baleni iya kana budu. Lah nak kawitane Allah ngendikan ngono ning Kanjeng Nabi maknane terus piye jejak? Kacau gak kira-kira? Kacau. Dong ya. Mulane kabeh mufasir ngendikan wa yuqaddaru qabla qaulihi ya kana budu qulu tawakkul. Sebelum ya kana budu ditakdirkan lafaz qul utawa qulu kalau kita semua. Decong kabeh umat Muhammad muni yo iya kana budu. Mergo nak langsung kalamu wah berarti Allah ngendikan iku nek Kanjeng Nabi iya kana. Ayo kalau Allah kok nyembah dong ya. Niku nak arang nganggo sanad ku ya ora iso. Wong aku yakin Romi sebagian ya jog ngaji iki. Nggih. Lho dong aku ya. Senajan to aku ya kusnudon kabeh wis roh, cuma lali saiki eling meneh. Tapi kusnudon niku kok ya maksa. Lho potongan ngene iki kusnudon niku kok maksa. Tapi maksa lah barang apik. Kusnudon nak barang apik tak lakoni wae kula kusnudon. Tak niati kita jidul ilmu. Jadi orang iqtaul ilmi tapi apa? Tajdidul ilmi. Jadi aku orang ngeke ilmu tapi apa? Memperbarui. Tapi memperbarui sangka rubah. Nglaline ya tenanan. Bangun omah tapi sangka wis. Jadi mulane ulama itu penting. Ulama itu sing pirsa. Mana yang harus ditakdirkan, mana yang harus tidak. Iya kan anak butuh mesti ditakdir. Kul ya Muhammad. Iya kan. Itu tuh kali aku ngomong be anak kula dia anak jenis Hasan, anak kula lanang jenis Hasan. San, kowe ngomong jenengan bapak kula. Kan enggak mungkin aku dengan tahkim memberi hukum jenengan bapak kula ning anak kula. Anak kok tak arani. Bapak, tapi aku ngelatih anakku. San, kowe ngomong jenengan bapak kula. Terus anak kula baleni jenengan bapak kula. Jadi Kang Ali misalnya ngomong ning murid-e, "Cung, aku iki gurumu." Terus murid-e nirokno. Lah tapi nak murid, "Kowe guru, jenengan guru kula." Lho ya kan kacau. Ya kiai ku rondo, aku darane guru. Lah iku penting tapi wong maca tafsir ku nak ra wong alim sing mejiwa ya ora roh. Wa yuqaddaru qabla qawli iya kana budu qulu. Maksudnya wa yuqaddaru lan den takdirno qabla qawli iya kana budu apa? Qulu lafal qulu. Qul iya karena butuh. Nah ngono bener mergo Kanjeng Nabi dilatih terus Kanjeng Nabi baleni. Lah baleni ku wis Kanjeng Nabi iya karena tapi tetep niku kalamu wong sing latih. Oh, dong ya. Awas. Dong. Awas. Mungkin rokok dhewe to mesti aku nak. Mau aku ora duwe niat mungkin rokok aja. Pokoknya anak idagani aktivis wae mantep. Ya jelas ya. Mulane kula nu bingung, zaman akhir bingung. Wong kajian tafsir ora ono kitab itu piye? Wong sing mondok puluhan tahun ora mesti alim, ora tau mondok terus mengkaji tafsir piye. Kowe kusnudon ku haram, kusnudon gak meyakinkan, bingung. Kowe milih dia yo, kusnudon apa kusnudon? Kusnudon haram. Milih dia. Kusnudon bodoh zaman akhir kusnudon. Milih dia.
Roh potongan wong ngono iku milah husnudzon. Ayo jawab ngaco. Apa? Apa bainahu ora ono hukum bainahu. Ayo milah iki. Husnudzon. Syukur. Fokus husnudzon kami yakinkan. Ayo milah iki. Wong milah. Apa? Suudon ini raimu kok teman. Iki bakat suudon. Oh, suudon ya kau. Suudon tapi bahasa ano ikhtiar. Oh. Bahasa lu saya suudon itu. Jadi ono wong ngerayu bisnis. Terus kowe rapati percaya, nek dibarasano suudon kan dosa. Lah kok ora langsung investasi? Wah, ikhtiar, hati-hati. Ya, ngono ae. Bahasa lu saya suudon itu. Ono. Tapi kalau pastikan kalau nu syukur tenan mucal teng mriki. Syukur sekali karena tadi ini wasiate Mbah kula Mbah Pak. Riyen Mbah Fatimah Mbah kula kandung niku kuwang ngehormati teng Kudus. Pokoknya keluarga beliau paling dihormati itu Kudus sama Lasem karena abah beliau itu orang Lasem. Ibu yang Kudus. Mulane kula nu di daerah Lasem di daerah Kudus. Kula di daerah Tuban. Jadi keluarga besar bapak niku yang di kampung Siti Syariat. Siti Syariat itu mbaknya Sunan Bonang. Jadi di kampungnya bapak itu dekat Ibrahim Nabi. Asmoro dia hanya 2 kilo. Di situ rata-rata, kalau buatan memastikan rata-rata itu dulu didikan zaman Siti Syariat. Siti Syariat itu mbaknya Sunan Bonang. Mana kulon yo rada sedih, cara sanad itu harus bener. Kulo ngaji teng Mbah Kun, sapa sing ora dadi wis bener aja ora lajur. Sing mulai masalah murid kuwi. Ya tapi yo zaman akhir apa? Ben yo rame-rame itu ngono. Pokoknya tak warai, aku itu duwe jawaban. Aku wis niru Sayyidina Ali karramallahu. Jadi sebenarnya nak ketemu pangeran, hak guru-gurumu bener kok muridmu ora bener. Tak jawab pokoknya anggo madzhabe sinten. Sayyidina Ali tahu ditakoki. Kita ini pernah dipimpin Abu Bakar Umar itu baik-baik saja. Ketika engkau pimpin Islam ini kacau. Banyak perpecahan gini. Jawab Sayyidina Ali, mergo Abu Bakar pas mimpin, iku anak gue apik-apik kaya aku. Pas aku mimpin, anak gue kaya kowe. Jadi Sayyidina Ali itu pernah disalahkan sama umatnya. Dulu Islam dipimpin Abu Bakar Umar itu tidak banyak konflik. Ketika era Sayyidina Ali kan banyak. Tak warai, caranya ngelesno. Jadi aku nak takut, kowe iku bener lah iya pas mbahmu dadi kiai muridé kados. Pas kula dadi kiai. Terus dhewe. Jadi aku wis duwe jawaban ngelesno. Ngeles kowe do, Pak politikus iku. Mulane Sayyidina Ali ku seneng pinter tenan. Ya akhirnya sing takok kelakep. Wah, menawa yo asem takok barang. Kan dia nyongkone Sayyidina Ali terpojok dengan pertanyaan seperti itu beliau itu malas. Iya, zaman Abu Bakar stabil, mereka pas beliau mimpin, umatnya kaya aku. Kaya aku wong apian. Pas aku mimpin, umatnya kaya. Ya itu. Anak aku melarat yang ngono. Zaman mbahmu juga, aku mergo buyut elek suwe. Anak pas kediman ke melarat, ya wis akhire karen terus. Atau turunan ke-8. Dunyane buyutku iku 7 turunan gantel lagi kok melarat aku turunan 8. Pas entek itu. Mbah-mbahku mualim. Lah kok bodoh, biasa turunan ke-8. Tapi teng mriki turunan ke-8 sing alim terus kuat. Gus Koyo Mbah Sal itu sak ndure. Nggih to pondok niki kan mulai saya hitung. Kula ibu Mbah Mbak Sofia, Mbak Hafsah, Mbak Maksum, Mbak Soleh, Mbak Asnawi Sepuh. Kalau pun ke-8, aman ya. Kata mitos itu bisa dilawan. Oh ya, duriatam ba'duhan. Lah Nabi Muhammad dan Nabi Ibrahim turunan ke berapa? Sak dhuwure berapa? Oh, sak dhuwure 8, tapi aman apa? Saya Fakih Muqaddam sama Kanjeng Nabi pun patah aman apa?
Jadi mitos itu bisa dilawan. Apa? Dilawan. Tapi nek kira iso nglawan ya mau pas tenan. Malah ana sing telu wis tuntas akeh. Mbah Alim putune bodho akeh. Mau iku malah parah meneh ora nganti putus. Nak sugih malah akeh meneh Mbah sugih putune melarat. Mergo donyane dindakno bapake. Waduh. Ya kowe akeh meneh. Wae kula suwun ngaji niki rileks tapi kula suwun sanad itu dijaga. Napa sanad itu? Kula nu setengah apal di kitab Said Alawi. Saking menghormati ke Mbah Mun. Saya dulu ngaji beliau Faidul Khabir fi ilmi tafsir. Khulasah karena Mbah Mun sendiri yang baca dulu. Saya masih ingat ngaji Faidul Khabir. Karena saya itu hafal Quran sehingga saya paling disayang. Karena ya tadi selain paham saya hafal Quran sehingga sering diminta meneruskan ayat. Ya terus sering diajari sendiri sama Mbah Mun. Sampai sekarang kitab itu masih saya pelajari. Itu dikarang oleh Habib Said Alawi bin Abbas sama Sayyid Muhsin Al-Musawa. Itu orang mana itu? Kang Ali Palembang. Jadi duetnya Sayyid Alawi itu sama orang Palembang. SD-nya masih di Palembang. Terus beliau hidup di Mekah. Kawan dekatnya beliau tidak nyarain At-Taisir fi ilmi tafsir jadi apa? Faidul Khabir. Jadi orang Indonesia itu luar biasa. Era dulu ada Mbah Mahfud, Senawawi, Raden Asnawi. Era modern banyak termasuk sekarang ada Mbah Mun. Mbah Mun kabudut sak donya nyolati karena ya diakui kapasitas internasional. Terus apa? Faidul Barokatnya Mbah Arwani juga diakui ulama-ulama Mesir. Dia qiraah apa? Sekarang tuh Indonesia luar biasa. Terus kemarin dokter-dokter tafsir adalah orang Indonesia yang termasuk Mumtaz, ada Pak Quraisy, ada Bisofu. Jadi Indonesia itu kan anggar merusak yang mulai tak jamin. Aku barani ngamuk ya ngamuk, ora ya ora, semua ngomong wae. Kena tersinggung berarti cawe itu tersinggungan. Dilekno kok tersinggung cawe itu. Karena kita secara sanad gak ada masalah, kapasitasnya internasional semua. Sopo sing ora Senawawi, Syekh Mahfud. Era modern dulu termasuk Dr. Mumtaz di Al-Azhar itu Pak Quraisy, Gus Yofur. Selalu ada orang Indonesia. Murid kesayangan Said Muhammad dulu ya termasuk orang Indonesia, Gus Naji, Ustaz Ikhya. Ya seputar orang Indonesia. Mulane itu masalah PR bagi generasi ini sampean. Kita harus buktikan bahwa sanad itu masih berlaku. Keren nih Mas ya, Bang. Enggak ora ya, aku dadi Sayyidina Ali. Mesti mau niru sinten. Terus wis tak dokumen jawaban itu. Gue siap-siap udah dijawab aku nak gagal jadi kiai wis di jawaban itu. Muga-muga ora gagal. Yang jelas kalau pastikan sanad itu harus dijaga. Barokahnya baca kitab-kitab itu senang. Dulu saya tuh ya tak perhatikan kok ada wayu qaddaru qabla qaulihi ta'ala ya kana buduku. Dulu saya tidak perhatikan. Baru tangan-tangan iya kana budu makna kepadamu kami nyembah. Misalnya Allah sing ngendikane iku nek kanjeng Nabi ya kacau. Tapi ora darane ngendikane Allah, mau wahyu kok ora ngendikane. Allah ya mesti ngendikane Allah. Tapi nek Allah sing ngendikane kanjeng Nabi kan maknane dadi kacau kan? Karena berarti maknane piye? Kepadamu akhirnya mufasir pinter ya mau. Sebelum iya karena budu ditakdirkan kata kulu. Jadi Allah ketemu kanjeng Nabi kira-kira seperti itu. Terus Nabi diwarikul ya Muhammad iya karena budu. Kan terus bener terus. Ya wes berarti yang kita baca itu kalamullah yang sudah kita tirukan. Sehingga ya sudah ketika iya karena budu ya Allah darani kita ya kita pelafat kalimat itu. Loh ya toh. Ketika kita sholat iya karena budu, pelafat kalimat itu ya kita kepada meskipun asal usul itu tentu kalam paham. Tapi ojo bayangno Allah ngendikan iku ning kowe lha kok maknane ini piye dul paham dong ya. Ya masa Allah ngendikan ngene ning kowe ihdinas siraton aku dudono dalan lho. Iya to bocah ora karu-karuan. Ya mesti wae sedurunge ngene lho cung penak donga tak warai ihdinas terus kowe nirokno. Ya dong ya clear ya. Ya clear ya. Awas salah. Dene wong sapa kowe medeni wong. Kok ceramut bolan baleni. Mulane ngaji tenan.
Cung gedekno sowan ora tau ngaji, aneh-aneh Jawa, jenengane sowan, wong alim sowan-sowanan. Jalu itu, ngene dukun. Pokoke kabehane hadis-hadis ana wong alim kon nekani majlisal ilm, jalisul ulama fi khilaqi dzikrihim ketika beliau-beliau mulang. Jadi gue sowan-sowanan, itu saat itu emak. Kalau kamu sowan dokter itu pas konsultasi medis apa enggak? Masa sowan dokter saja, dok ngopi dok. Ini orang profesional. Gue sowan polisi karena ada kasus anak hilang atau barang hilang. Jadi orang itu difungsikan sesuai fungsi. Kalau sowan wong alim ya pas ngaji, itu keren. Sowan wong alim kula lebih pegantan. Bojo kula minggat. Nah wong alim tepan koyo aku, kliru bojomu lagi minggat. Lah kok kliru? Kudune tahun pertama wis terlambat. Wong kere ngono disabari 10 tahun. Yakin tak jawab. Kowe lapor aku, bojomu minggat, mesti tak jawab. Terlambat, goblok bojomu kamu. Enggak baca fenomena. Mestinya rai koyo kowe diminggati tahun pertama, ora tahun kedua ketiga. Ya, jadi itu keliru. Karuan ngono kok dipertano. Kesuwan. Kesangking mangkel gue mesti tak jawab ngono. Lan rasa takon ngono, maka kita tak jawab ngono. Maksud kula niku ben niku eman kan kita punya banyak ulama. Saya itu punya pengalaman agak trauma. Saya punya tamu seseorang itu sering sowan Mbah Mun, tapi enggak tahu sama sekali mazhabnya Mbah Mun. Tak tanya, pernah sowan Mbah Mun berapa kali? 10 kali. Tak tanya, khas mazhabnya Mbah Mun tak enggak bisa nerangkan. Ternyata enggak pernah ngaji. Jadi misalnya akatan ke situ nunggu kok sowan jam ini ngenteni Mbah Mun bar ngaji. Jadi tidak punya kenangan ngaji. Itu jangan terulang pada saya, pada Gus Koyum, pada semua orang alim, pada Gus Wofur, pada Gus Naji. Eman, kita punya orang-orang alim yang baca kitab secara terbuka. Tapi balikannya ada orang enggak jarang sowan Mbah Mun tapi sering ngaji akatan. Tak takok yo fase. Sampai sekian puluh item dia tahu khas mazhabnya Mbah Mun. Karena kenangannya ngaji. Ya kalau kenangannya sowan kadang Mbah Mun tamu banyak. Kebetulan yang dijak ngendikan ndak dia. Mau paham apa itu? Ya ini seperti ini jangan terulang. Makanya saya punya mazhab gak suka disowani bukan karena apa-apa. Ini sudah lampu merah. Itu tradisi kita ini sudah lampu merah. Kalau seneng wong alim gue sowan-sowanan. Mau saya sowan pas. Jadi orang itu sering sowan Mbah Mun. Tak tanya setelah Mbah Mun wafat dia mencintai saya. Tapi ya maunya gaya itu. Misal aku jelas aliran kita juga. Ailing coba terangkan khas mazhabnya Mbah Mun. Ya karena kenangannya sowan itu kan kecenderungan ngendikan bahasa basi ting bunti jam pinten saking dalam kan kecenderungan. Yes. Ya, misalnya ke sowan aku misal Hamdani sowan piye waras sama tak apa mesti ngono. Nang Jawa Timur malah cek urip ta. Malah nak ketemu kancane lho bojomu cek kirung bojone ning pasar. Kena kanca akrab rusak. Tapi nak ngaji kan Mbah Mun bisa nerangkan pas ngaji, nerangkan akhlaknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kadang pas ngaji nerangkan dawe-dawe Abu Bakar. Kadang pas ngaji pas beliau nerangno Imam Ghazali. Akhirnya kan tetap ada yang kewadahan itu, ada yang. Tapi kalau sowan, tapi orang Jawa itu banyak seneng kiai itu maknanya. Ini menurut saya sudah lampu merah. Adat seperti ini sudah lampu merah. Lah lucunya di luar kiai profesional, sowan dokter ya pas konsultasi medis, sowan polisi pas lapor ke Yung pas sampai wong liya bener kok pas sampai ulama. Salah, itu apa-apa. Nah, seperti itu dikurangi lah, enggak etis itu. Eman kan. Coba bangun baca tafsir Jalalain itu. Wah, sudah mungkin 50 tahun mulai pertama latihan kiai sampai wafat tuh masih baca tafsir Jalalain. Khatamnya itu per 25 tahun. Artinya kalau 25 tahun untuk tiap ngaji hanya 3 ayat. Kalau 3 ayat diterangkan 1 jam setengah, artinya detail. Kira-kira wong rapati pinter lah Pak. Gitu maksud saya. Paham? Lalu bayangkan misalnya wong awam ngaji setahun itu mesti banyak ilmu yang didapat. Karena tadi kalau 3 ayat dalam 1 jam setengah mesti ada yang nyentel. Itu bayangkan wong paling goblok. Kemudian nak pinter.
Tapi enggak, mereka malah kadang pas ngaji itu jagongan. Apa ya Usman bangun ngeteni bar ngaji? Itu lucu kan? Nah, adat seperti ini enggak boleh berlanjut. Itu menurut saya itu iman, apa? Iman. Banyak orang alim yang Kiai Saroni juga ngajar terbuka di masjid Menoro itu mulai zaman saya di Damaran sampai sekarang. Itu kan luar biasa. Ya situ aja daripada sowan ganggu beliau. Ya mungkin kalau sawal oke lah, sawal kan secara urfan memang orang sowan ya untuk sawal ya masih normal lah kan. Kalau di luar sawal mau sowan kok. Maksud saya ini aset Indonesia adalah banyak ulama yang membaca kitab secara terbuka, kira usah nyalami template, usah macam-macam ngaji wis. Sowan nak kudu jaga etika, jaga waktu, jam pantes, jam etis kan ribet kok. Kalau gini kan pas sudah ngaji. Kalau itu justru membantu, karena kasihan saya tadi pernah punya pengalaman yang saya anggap itu pengalaman yang buruk. Wong sowan 10 kali, tak tahu punya kenangan apa tentang mazhabnya Mbah Mun, ingat sama sekali. Sementara saya punya banyak tetangga yang ngaji Mbah Mun tahunan, wong paling awam pun bisa nerang. Itu kan luar biasa, karena tadi saya ngitung ya, kalau khatam selawe tahun, ngajinya per seminggu, apa? Per seminggu, artinya kira-kira per 3 ayat, 4 ayat diterangkan dalam waktu 1 jam setengah. Itu betapa detailnya, kira-kira betapa. Maksudnya detail itu wong sing paling ranti latar belakang mondok kira-kira paham. Misalnya pas dibangun cerita Rasulullah Muhammad SAW itu sakhiya, Nabi itu gampang ngempet, ora uring-uringan. Paling gak kayak mulai udah kenang. Sifatnya Nabi gampang ngempet, gak uring. Sehingga kok bojomu mangkelno kowe bebas sabar. Ya ora sabar tenan potong ngamuk kok sabar. Mergo dia kenangan tadi bangun nyifati Nabi itu sabar. Ngempet. Diceritakan Nabi ku lomo sampai ora iso turu nak urung sedekah urung ngamal. Paling gak mulai ku senajan to pisan-pisan tau kepengin niru Nabi. Dari kedua medhit nek lah rapopo. Pokoke pas bar ngaji dina Ahad isih anget iku lomo. Kok Senin lali medhit lah rapopo. Kok Ahad nek ngaji eling meneh lomo meneh. Kan lumayan maksudnya itu kan. Jenenge pas-pasan wae, hidayat pas-pasan ya mau fluktuatif kan. Tapi kan lumayan karena kenangannya ngaji. Ya, tapi nak kenangannya suwan terus tepaan nyuwun sewu bangun tamunya banyak sing kebetulan yang dijak ngendikan ndak kamu coba kenangannya apa coba. Mau nyemak dawe ya ngendikan London sama tamu yang dekat. Mau ngeklaim tuh ilmu kamu udah denger dia kan. Yang akhirnya kegiatannya yang ngetan jajan. Niku ora suudon suul yakin. Jadi luwe parah timbang suudon. Macam yakin tenang di ngono kejadian. Nah bayangkan kalau mereka ngaji, oke lah tetap sowan nggak apa-apa. Tapi yang pokok itu, sama dulu tengene Nasaihul Ibad. Yahduru nama jalisal ulama fi khilaqi dzikr. Fi majlisil halal wal haram. Sebagian ulama nafsiri mendatangi majelis ulama adalah mendatangi ketika beliau mengajar. Terus Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani membuat contoh Jibril. Jibril itu jauh-jauh dari langit, dari aras datang ke bumi karena hanya memberi pengajaran. Kamu tahu itu siapa? Kata Nabi, sahabat tidak tahu apa. Qad hadza Jibril. Itu Jibril datang untuk liyu'allimakum dinakum, untuk mengajarkan agama. Dan itu bisa berbentuk dialek. Kan masyhur Jibril datang terus tanya, "Ya Muhammad, akhbirni mal iman, akhbirni mal Islam." Artinya gini, Jibril sing wis ngalim, sing amin. Iku wae teko ning Nabi karena pas majlisul ilmi. Ora ono ning gone hadis Jibril teko takok kanjeng Nabi, piye kabare iki? Terus Nabi muni wa sofatul khair ya, alhamdulillah. Ora ono dol-dol hadis itu ora. Iki aneh-aneh. Nah ono mau nduk yakin. Wah, ana sak aku ya ngger Jibril teko ya urusan apa? Urusan wahyu, urusan ilmu. Misalnya kulo suami Hamdani sebuti Gus sehat, gak sehat gak mau diiko ya. Saya tak kok, tapi kayak sehat. Ampun sehat orang jadi meriki, malah karu-karuan. Ya nak tekon yang ngaji kan wis no, wis untuk ilmu. Coba kulo bayang loh, kulo niku
Kulo niku es kecelok wong alim. Iku angger sowan Mbah Mun. Iku juar nara ditimbali utawa ning majlisul ilmu. Biasanya kalau dari ngaji muludan utawi ngaji banyak lah, saya masih punya jam ngaji sama beliau. Termasuk nakriri kitabnya beliau Al-Ulama Al-Mujaddidun. Tiap ketemu saya mesti dia kitabku sebuah wocok. Tiap ketemu mesti ditanya itu. Beliau senang karena saya baca, saya takriri. Belum pernah saya ditakoi urip pembiye iki gak tahu. Mboten ya mboten ate takok bojo kula ya ora nate kula ora tau bakat. Kok tiap ketemu mesti ngendikan itu. Mulai sanad mulai apa. Karena tadi eman apa? Jadi dulu yang namanya mendatangi ulama itu fi khilatiz dzikr. Wa makna dzikri huna majlisul halal wal masyhur. Jadi orang dalam konteks ulama dzikir itu nyun sewu mboten wiridan mboten dibab itu majlisul halal. Wal. Kecuali itu di ngendikano tiyang toreko, ini dzikir itu ya dzikir istighosal. Jadi kalau ulama bilang dzikir itu majlisul halal wal haram karena dzikir itu maknanya itu Quran. Lah Quran ngendikan halal haram. Coba tak beri satu. Wa hadza dzikrum mubarakun anzalna. Maknanya apa? Quran. Inna nahnu nazzalna dzikra. Maknanya apa? Quran. Nah, Quran itu paling banyak ngendikan halal haram sampai Allah duka ketika halal haram diomongkan orang yang tidak kredibel. Itu nih ayat wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib ada halal wa ada haram mesti litaftaru 'ala Allahil kadzib. Kowe geman mulang halal haram nak kowe ra alim. Mesti kowe gawe-gawe. Jadi itu sensitif betul kok. Masalah majlisul halal wal haram. Mergo nek ngomong halal haram kok gak ngalim mesti litaftaru 'ala Allahil kadzib. Pasti kamu gawe. Nah saiki ora. Kiai pas ngaji sithik, pas pisuwanan wae. Mulai wong pegatan, wong utange akeh. Cara kiai ini aku, kiai kula utange akeh ketara raimu tak jamono. Wong sing utang iku kowe kok kiai bocah rebukan budi. Mbok yo mikir. Sing utang sapa cek aku takok. Sing utang lho. Ayo terus kiai bocah. Seputi ya itu utang kula. Ya kadang nek kiai apian ya bebo mikir melok prihatin akhire yo matul ora urutane iku. Maksud kula adat-adat seperti itu kula cara madzhab kula. Mungkin orang lain tidak sependapat, itu haknya. Tapi kula nu sakake. Sakniki kita sing wonten tiyang alim kathah, sing nom nggih kathah wonten usul-usul Gus Koyum banyak lah Gus. Banyak lah. Ada Gus Naji, ada sedikit sini juga banyak lah keluargane Pak Arwani, Desa Roni banyak lah. Boyo datangi pas majlisul ilmu. Meskipun kita kadang-kadang soal. Misalnya sak jam nerangno ikhya, wis kira paham lah, potongan ra paham. Kan tetap ada kalimat sing nempel. Salim Imam Ghazali ngendikan dunia itu masuratul akhirah, dunia itu tanaman. Wis sithik lah ke nanam, terus eling was. Nanam kairut lah, telolah sementing duit tanah. Wes ora iso salat sewengi ping 1000 koyo Sayyid Ali Zainal Abidin minimal ape turu salat 2 rakaat. 2 rakaat gak iso minimal ape turu wudu. Iling-ilingan. Saya itu belum pernah tiru gak wudu. Mulai teng pondok nganti sani. Itu gara-gara iling-ilingan. Wong turu padha karo wong mati. Mati-matilah apa suci lah keren. Memang Nabi nasihat ngoten, wong ape turu maca subhanallah sakmene terus kok mesti mata anak ditegir mati mata alal fitrah. Jadi Nabi uniknya gitu. Wiridan sing paling akeh justru ora bar salat malah nak ape. Ya kan wiridan ketika Nabi ngajari Sayyidah Aisyah maca tasbih ping 33 bar salat apa ape turu. Ape turu. Meskipun wiridan itu juga dipakai wiridan bar salat. Ketika Sayyidah Fatimah ngeluh tangane niku ngapal mergo ndak punya pembantu itu kan sama Nabi gak dikai pembantu tapi diwarai itu kok wiridan. Lucune kon maca sedurunge napa? Sare. Maksudnya lucu tak anggap di luar dugaan. Maksudnya lucu itu di luar dugaan. Tapi nak sampean kasep itu par pengiran. Itu mesti pancen momen paling ekstrim itu orang mau tidur. Bojo kula anak-anak kula paling wedi nek kula pas sampai turu. Karena kula niku terbawa oleh hadis iki. Zaman teng pondok nganti sakniki. Sayyidah Fatimah didhawuhi, "Ya Fatimah, apa perlu kamu tak kasih wiridan yang lebih baik ketimbang pembantu?" Apa itu ya Rasulullah? Kamu membaca tasbih 33 kali, tahmid, takbir itu sebelum tidur.
Kita akhadtuma madhoji akuma. Itu kan yang didhawuhi orang dua karena ada Sayyidah Fatimah dan Sayyidina Ali. Kalau kamu mau tidur baca ini baca. Coba sekarang sampean bayang. Wong ape mateni kowe paling gampang ya pas turu. Cara kula penyokot kowe paling gampang ya pas turu. Bojomu nak muangkel mbek kowe cara nekek paling gampang ya pas turu. Muga-muga ora, tapi beberapa kejadian yang TV kriminal pas turu ya padha krungu. Artinya turu itu momen paling gawat karena kita tidak bisa menjaga diri kita. Nah di momen paling gawat ini kenangan kita adalah pernah baca tasbih dulu, baca tahmid dulu, baca takbir. Saya tuh punya wiridan mau tidur tuh banyak, ya apal. Bukan apa, apalku rakrono sering tak apal loh betul. Kalimat itu bagi saya itu penting untuk identitas saya sebagai hamba Allah. Seorang lagi kalimat itu tak anggap penting untuk identitas saya sebagai hambanya. Misalnya apal ini. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai' falikal habbi wan nawa munazzilat tawrati wal injil wal qur'an a'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhidun bi nasiyatiha antal awalu falaysa qablaka syai' wa antal akhiru falaysa ba'daka syai'. Itu apa? Anggap itu tak waca. Karena tak anggap Gusti kula turun lah wong dunya sing ngatur ya jenengan. Wis anak bojo kula ora mungkin jaga terus kula wae turu nggih turu sing jaga nggih jenengan. Ilmu kula, nyawa kula semuanya yang jaga. Makanya Nabi itu kan bismika wada'tu jambi wa bismika arfa. Nah dongamu kan mau roh bismika wa ma'ya bismika. Iku donga ape ngaji ra donga ape turu. Mulane ana kiai, ayo roh dongane ngaji. Napa Pak Yai? Bismika Allahumma ahya bismika wa. Lha niku donga ape turu. Lah yo kena ngaji turu. Jadi ono kiai itu saking mangkel ya. Iku anggo santri ngaji gitu. Jadi pas sampe ngaji pun ngertos dongane ngaji. Jarang nyai terjadi bismika Allahumma ahya. Terus orang muridnya sing nyeletuk. Ya ini ku donga. Turu. Lah yo nek ngaji turu. Ya itu saking mangkel. Ya saiki aku barani mbok bid'ah mbok ora wae tak warai. Dongane ngaji yo bismika Allahumma ahya. Nyatane do turu arek dongane. Wong tahlana futuhal arifin. Ora wong sing melek. Nabi itu nak ndonga badhe sareng itu. Allahumma bika wa sampai terus bika wadhu jambi wa bismika arfa. Aljak tudori lamal jawalaman jaminka illa terus tuanya. Dan itu Nabi nak nyifati terus baca ayat kursi. Nak nyifati sareng. In mutta umumnya kayak gini macam mutta pemita. Pokoknya ono semacam mutta, ono semacam mitta. Kan Al-Qur'an 2 kali. Wala in qutiltum aw muttum. Tapi sebagian ayat apa in mitta bahumul khalidun. Jadi mat ya, ana apa in mitta ada yang mutta. Maka ning Qur'an apa wala in muttum aw qutiltum. Tapi ono ayat apa in mitta. Jadi malah yang macane oleh 2 kali apa mutta atau apa? Mitta. Fa'in mutta alal fitrah. Kalau kamu mati ketika tidur dalam keadaan seperti itu, mutta alal fitrah. Dan sini kita mikir, coba kondisi paling bahaya dalam kehidupan kita adalah apa? Pas tidur. Maka bekalnya harus serius, yaitu naiso wudu terus baca doa-doa. Kayak apa Rasulullah SAW? Dan misalnya kayak ngaji pas bab ngono kan lumayan. Misalnya kira apal donga iku mergo ora potongan apalan langinan, minimal wudu. Wudu ra kudu sempurna, orang wudu go salat mawon. Mboten harus sesempurna wudu napa? Salat. Supaya wudu dengan suci terus. Ya mau terus tuh. Jadi kula nak turu malah terus nganggo pakaian sing disenengi Nabi Ibrahim. Ini ku sarawil celana. Ya celana tidur napa piyam. Kula nu di celana niku saking seneng kula celana iku. Kalau teng Madinah gitu bahas kata celana piyama tidur. Pas istri kalau haji gitu roti tidur. Mereka hibbu Ibrahim celana itu pakaian kesayangannya Nabi itu. Dan bisa Nabi itu nak merah masjid mesti sweeping celana. Mereka yuk mau turun terus ikune dangat itu. Mulane Nabi terus duka. Nabi berhubung wong apian nang ngendikan cong nak turu ku celana ana aja sampe yudi farjau ila sama. Saking malaikat langit. Ape delok padha ana iku.
Serasa diterangno. Mulane pokoke bahasa Arab iku ngene-ngene terus terusane hadis di parjau. Lho misale bayangno kowe dadi malaikat, bagian teliti ngamale santri. Pas kontrol. Rasa kok terang. Mulane Nabi Ibrahim pertama wong sing damel apa? Sarawel apa? Celana. Mulane celana diarani khibu Ibrahim, pakaian kesayangane Nabi sinten? Nabi Muhammad sekaruan anit tapi millata Ibrahim. Mulane kiye-kiye kuno iku sampean roh kan kiye-kiye kuno khase wis sarongan lah. Celana. Tapi aja balapan kaya wong Malaysia iku celana resmi, celana piaman. Kulo nu kata. Iku wini-winian karena tadi paling tidak terus keling nganggo celana piaman niat ala millati napa Ibrahim. Dan aku turu ngono iku fa in mutta alal fitrah atau fa in mitta alal fitrah. Ya iki contoh, misalnya kayak ngaji kebetulan Mbah Mun nerangno ngono kan yo lumayan. Misalnya kayak hadis rapal nirokno bahasa Arab rapal tapi kan maknane hafal. Pokoke mau Mbah Mun dawuh nak turu celananan kan lumayan wis ngono tok. Nganggo celana sing mbok macul wis. Tapi nak kowe sowan. Ya tadi gambaranku kebetulan tidak ngendikan tidak Anda apalagi posisi berjauh. Terus kenangannya apa? Kadang ya ana sumbanto tapi delok wong alim tok ibadah tapi ya ora terus ngene iku kelakuane ora ngono iku. Susah apa delok pas ngaji kan lebih bagus. Yo mareni adat-adat ngono iku mareni. Ora kok perkara kula tok. Nah aku karuan dari awal tak umumno. Jujur. Dong ya. Summa nadzartu ila sama faidan wa ya'ni Jibril terus wau dijawab ana awaliyah napa? Awaliyah risalah dados kalau Iqra iku awaliyah nubuwah. Nah ya mutathir awaliyah napa? Irsal atau risalah. Itu sama-sama awal, yang satu awal maklumat kalau Nabi adalah seorang rasul, seorang nabi. Ya ayyuhal mudaththir adalah awal Nabi sebagai nabi dapat tugas. Mergo tulisannya ya ayyuhal mudaththir fa'anzir wa rabbaka fakabbir. Lakinil ulama ajabu an hadza ta'aruf bi ajwibatin asyarua anal muradil awaliyah fi hadits Jabir awaliyatul maksusah wa ya awaliyatul amri bil ingdar ay awalu ma nazala risalah yaiku pertama ono diutus ingdar nganggo ayat ya ayyuhal mudaththir wa awalu ma nazala wa awalu ma tekawitane perkara nazala kang tumurun apa malih nubuwah. Pokoknya sekali asar kalau ngaji pun terus kalau proses tengkajen ini kira awal kalau ngerti lari-lari daerah. Wa awalu mau tekawitane perkara nazala kang turun awalan nubuwah iku Iqra bismi rabbik. Wa utawi iki jawab sayyidun kang bagus sajidun terbener. Iki dawuh Sayyid Muhammad itu jawaban yang selain benar juga pas. Corong Jawa yo bener yo bener, corong Jawa yo bener yo bener. Sayyidun sajidun, jadi sajidun bagus, sajidun maknanya apa bener itu ya ayyuhalladzina amanu taqwa terus waqulu qaulan sadida maknanya bener. Wajib lan jauh kepada sebagian ulama bi anna murad Jabir ana suratan Jabir awal surat ini kawitane surat nazalat kang temurun apa surat kamilatan kale sempurna. Wa hadza tawiki la yu'aridu iku ora bertentangan apa hadza anna Iqra sak temene Iqra atau anak Iqra iku awaluma nazala mutlaqah. Kok Iqra turun tapi mboten sempurna namung Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam terus selesai. Terus Allah ganti ya ayyuhal mudaththir. Nah apa saja al-mudaththir itu Allah nurono sempurna. Berarti apa? Awwalu ma nazala suratan kamilatan memang ya ayyuhal mudaththir karena ketika Iqra turun tidak sempurna. Itu juga jawaban. Mergo li annaha qarana satemene surat Iqra iku lam tunjal ora den turun apa surat Iqra kulluha yasgabane Iqra. Bal nazala bare tumurun min sange Iqra apa sadruha mau kawitane Iqra. Mesti 5 ayat ngantos apa allamal insana malam ya alam. Al-qaulu salis anama awalan nazali wal fatihatu fatihah. Sebagian ulama darani pertama sing turun iku nak kula cara oleh milih seneng kaul salis, cara kula oleh milih. Tapi berhubung ora umum dadi kula gadah kitab budi sak foto-foto. Niku pembela kaul nak pertama sing turun iku fatihah. Tapi ke melo-melo. Mari sok alim. Lah alim tenan ra apa-apa kan nak sok.
Neng kitab sak foto-foto keterangannya meyakinkan karena Nabi itu sebelum jadi Nabi itu sudah punya adat sholat. Setelah jadi Nabi ya punya adat sholat. Dan mau tidak mau di sholat itu harus ada Fatihah. Maka Fatihah nggak dibicarakan karena sudah saking ma'rufah. Masuk akal kan? Dan Fatihah turun Nabi sholatnya nggak gombong. Tapi kita melok-melok. Orang itu nerang malah kacau kan.